أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sii rkano a langon a pphamakineg sa giyangkaya live tano imanto a kagagawii, imanto a alongan a Yawmul Ahad, ika-17, January 17, 2021, ikapat sii sa giyangkaya Jumadal al-Thani, 1442. Salam rkano a langon a manga pipiya a taw, manga bangensa mi a pphamakineg imanto, manga pagari ami ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Inaw na paka di tano di katitotito niyan na psalaman tano a giyangkaya manga top fans tano sii sa giyangkaya page tano. Insha Allahu ta'ala na share kano so kapipiya a ginawa. Alhamdulillah. Skano a langon a manga viewers ami sii sa giyangkaya gapa a Pilipinas, sii giyangkaya Luzon, Metro Manila, antonaa ini ba, giyangkaya, antonaa ini ba, Visayas, Mindanao, na psalaman ami skano a langon a bangensa mi a pphamakineg imanto sa giyangkaya live tano. Sabap roo na skano a langon a manga bangensa mi a pphamakineg imanto na indoa tano a giyangkoto a manga bangensa tano a mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar a giyangkoto a pagari niyo, lokas iyo a si Al-Alim Mahmud Mala Adilaw. O giyangkoto a isa a loks iyo, alim, pagari niyo a si Al-Alim Bashir Tumilang. O giyangkoto a isa a goro tano, goro niyo a si Al-Alim Idas Aliuddin Mamong Kadang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, antonaa ini ba, mambagian iran so limo o Allah subhanahu wa ta'ala, baloyin o Allah subhanahu wa ta'ala so kobor iran, rawda min riyadil jannah. Sabap roo na aya mababaloy imanto a mapipikir tano a psabandingin tano. Malo aya kiyalatan sa pipira ka Yawmul Ahad na da a live tano. Sabap sa giyangkoto a manga ragaor, ibarat na da tano katoliki, na giyoto i da tano ibarat na kapakapag-live ko miyakapipira a somiyagad, antonaa ini ba, Yawmul Ahad. Ogaid na alhamdulillah, Ati a miyapa sa miyakapag-live tano. Imanto na pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ba dn a midadayon a giyangkoto a kapipiya ginawa o pitnggisan, ka aya katitotito niyan na piyagiyangkaya sakn a loks iyo na malo di mapipiya ginawa tan, ogaid na sabap sa giyangkoto a miyakapag-i'lan tano sa giyangkaya gawii na pag-live tano, na giyoto i opama na piyanagontamanan tano a makapamagilaya tano sii sa giyangkai a programa tano. Sabap roo na aya imanto a psmbandingn tano na kagiya datar na giyangkaya tanto a madakl a kapkhailaya tano ron sii sa social media, giyangkaya pagndod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, manga bangnsa tano. Na aya dn a mapiya na pagndod tano sa giyangkoto a lalayon tano manga mawdu'. Giyangkaya dii kapreparadowi sii sa giyangkaya kapagndod tano sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap roo na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Hashr, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko ayat ika-18. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Sabap roo na giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na sii aya pakapanonompanga sii ko langon a adn a paratiyaya niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Hay tig o Allah subhanahu wa ta'ala, miyamaratiyaya na kalkn ako niyo. Pamana kaoto. Kalkn ako niyo. Aya pn a tiyawag o Allah subhanahu wa ta'ala a kalk rkaniyan na so dn so miyamaratiyaya. Samanoto na sktano a miyamaratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala na kinanglan na pkhailay tano a ginawa tano a ikatatamanan na sii ko mababaloy a kalk tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i opama na giyangkaya manga goro tano, pd ako ron a loks iyo, na mananagontaman tano sa dii tano dii kapakandirobasa, odi na andamanaya i kalikasawi ko pitamanan a kasasabot ami sa giyangkaya datar aya opama a panawatawag o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar angkaya tig iyan a, hay miyamaratiyaya na kalkn ako niyo. Na giya na di pamagombongaan na so manga uslob o manga ulama iyo na khapakay a adn igira kowan a di niyan dii kapakambidabida, ka kagiya giyoto angkoto a ibabagay o Allah subhanahu wa ta'ala a kataw na mbidabida a kapphakaokit iyan. Na giyoto dn i panalamatan ko Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a di niyan dii kapakambidabida, na banda giyoto i kapkhatarotopi sii ko mapipikir o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga panawatawag iyan, so manga lalangan iyan, giyangkoto a manga ibarat na manga ahkam, hokoman o kipaginetaw tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka giyangkaya taqwa na aya dn a di niyan dii smbandingan na giyangkoto a antonaa onon man, giyangkoto a kapakabambantang iyan sii ko titotito a paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Hay miyamaratiyaya, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na kalkn ako niyo, na ago ilaya niyo a ginawa niyo antonaa onon i maprereparado niyo o ba mapangolawla a mapita na ptay kano, odi na pagndod kano sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya oto a pakaisa, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na ilaya niyo a ginawa niyo, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, antonaa onon i maprereparado niyo o ibarat na pakatalingoma so kapatay mapita. Giyoto i opama na so Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan oto rktano di tharoon ka kagiya adn a manga ayat pd sa Qur'an, di tano katawan, di katawan o pitnggisaan rktano, wa ma tadri nafsum madha taksibu ghada. Di katawan o pitnggisaan rkano a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, antonaa i mapanggolawla mapita. Na giyoto i kinakinanglan, na giyangkaya kapakipreparadi o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya kapatay, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano aya di ndirobasaan ko kaoma tano ron a pamikiran, ippagoman tano sii ko di on di kandirobasai o manga pd a goro tano. Bnar imanto na adn mambo a Zoom ta'lim a giyangkoto a pagari akn, si Al-Alim Sheikh Nasruddin Tahir. Na kna ba dn aya ba di makasosopaka, ka kagiya datar a giyangkaya page akn. Na so dalakay, ka roo matatago sa giyangkoto a program angkoto a pagari akn, na khapakay pman a somong kano sii sangkaya page tano na review niyo a giyangkaya mapndirobasa tano. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Langon a manga viewers akn sangkai a Pilipinas. Antonaa ini ba? Go giyangkai a manga pd a ingd sii sa doniya, datar opama a Middle East, Kingdom of Saudi Arabia, giya Qatar, giya Dubai, go so manga pd sii pn sa Kuwait na adn oto a manga viewers tano roo. Pangnin ko Allah subhanahu wa ta'ala, mapipiya ginawa niyo, sa ibarat na di tano aya di kapakapamagilaya sii sangkaya programa tano a live. Kagiya na so airline tano na adn a miyangonaan a miyakagiraw a oway, pmakin'g kami, datar i Musrif Haji Nasrif Ariraya, si Ustadh Fatah Domado, go si Rakila Ampuan, go si Gov Alvin Bantuas, Chairman Hasbunallah wa Ni'mal Wakil, Director Yol Lamping, si Cheryl Kabatua, Warda Alib Hamid, go si AKL Manabilang Ghazi, si Hanifa Y Abdul Malik, so pamilya tano ron sii sa Cagayan de Oro City, Nisa Ismail Abdul Wahab, si Alex Monte, si Haji Abdul Hamid Sibi, si Hafsa Mar, si Maulana Abdul Rashid Hashim, giyangkoto a pagiwatan akn na si Nur Hamida, GMM Makapasir, Magandia. Si Muhammad Suhud from Indonesia. Ahlan wa sahlan. Apa kabar? Si Abdul Aziz Radia Moa, ago si Hajiya Asia Yusuf. Salam ko langon a da tano sii mabtoka kagiya sobra oto ini ka-300 a miyaka-like sa giyangkaya programa tano a piniyatan iran a pmakin'g siran. Salam rkano langon, aya katitotito niyan na di tano aya di panagotamanan a giyangkaya di tano di kapakaitotona sii sa giyangkai a live tano. Aya oto a mapipikir akn sa giyangkoto a panawatawag o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kiyagiraw niyan a hay miyamaratiyaya na kalkn ako niyo, na ago siyapa niyo a ginawa niyo, antonaa i maploloto iyo, odi na maploto iyo, o ba bnar a mapanggolawla, pkatalingoma so kapatay mapita. Na bnda aya, onaan akn on a mamagosay, apiya ba dn a pkhasalosaw, na giya tig iran so fikra, odi na kiyalimbay o manga tablig, opama na giyangkaya muballigin, so kiyapararadiyan sii sa giyangkaya Pilipinas, isa ini opama okit-okit a kapreparado. Paganay ron na pakaptgompiyaan tano a giyangkoto a yakin, giyangkoto a pangimbnar tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, ago so pangimbnar tano, aya titotito a korek, aya titotito a okit-okit, pagokitan tano sa giyangkaya lamba sa omor tano, na so kiyapaginetaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na giyangkaya opama na kapphaganada ko tito a yakin, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kna ba ibarat na ba malbod, di on di ibarat na di on di kapaganada ka di kapromasayan. Apiya so manga anbiya wal mursalin, na di ran di kapromasayan, odi na kiyapromasayan iran. kiyapaganada iran ko tito a yakin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba miyaka ibarat na bagi bo a kiyatharo on sa ibarat na ittaqullah, na miyatago reka den a giyangkoto a tito a yakin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di kapromasayan. Ago aya okit-okit a di on di kapromasay, na sii ngka pepaganada ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sii anan mapepaganad ko Allah subhanahu wa ta'ala. Madakel a manga totolan na sii sangkaya Qur'an, ogaid na katawan iyo a maita ka so oras tano na apiya kang igira datar aya Yaumul Ahad na tano di masetikap, manggaisa, so di tano di kapamanotola, ito ka, insha Allahu ta'ala, na mapadalem sii ko manga ginawa tano. So Khalilullah, so Ibrahim alayhis salam na sii sa giyangkoto a kapagamadan iyan antawaa so Allah subhanahu wa ta'ala, ka kagiya aya katitotito niyan, aya kakatagoy rekitano sa yakin ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mapangimbenar tano so kapakagaga, mapangimbenar tano so kababaloy a Rabb, mapangimbenar tano so kababaloy a Ilah, mapangimbenar tano so manga asma wa sifat o Allah subhanahu wa ta'ala, matago rektano oto. Pangimbenaren tano so ibarat na kababaloy o Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb, pamana miyangaden, na ba giya bo a kiyapangaden iyan, ka langon den a inaden iyan so 17,000 a alam, maana 17,000 ka klasi a kaaden o Allah subhanahu wa ta'ala. Ped tano ron bed na manga manosiya. Just imagine, out of the 17,000 classifications inaden o Allah subhanahu wa ta'ala, na isa ben ka klasi sektano a manga manosiya, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinanglan a mapangimbenar tano oto. Giyangkoto a ibarat na kipepantagan tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ika-260 ayat sa Suratul Baqarah. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Qala awalam tu'min? Qala bala, walakin liyatma'inna qalbi. So Ibrahim alayhis salam, na piyaganad iyan angkoto a pamana kakeparatiyaya niyan ko kapekagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i kapekagaga o Allah subhanahu wa ta'ala? Tig iyan a, ya Allah, kay Kadnan aken na ino ngka raken di pekiilay. O di na pangendoan ka raken. Arini, opama na pekiilay ngka raken. Antonaa i okit-okit o kapekagaga ngka ko kapepengoyag ka. Tig man o Allah subhanahu wa ta'ala, awalam tu'min ya Ibrahim. Hay Ibrahim, na ba ka di peratiyaya ko okit-okit a kapengaden aken? Tig man o Ibrahim alayhis salam, qala bala, walakin liyatma'inna qalbi. Kena ba ko di pegimbenar a seka i pekaoyag, seka i pekapatay, ya Allah, ogaid na pangendoan ka raken a antonaa i okit-okit a kapepekaoyag ka, ya Allah, liyatma'inna qalbi, ka aden a mabaloy so pangimbenar aken. Opama na angkaya matatago sa giyangkaya poso aken na mbeken a giyangkoto kasasabot ako, o di na paratiyaya ako sii ko kapekagaga ngka, sii ko kapekaoyag ka, na pakiilay ngka raken, ya Rabbal Alamin, i okit-okit a kapengoyag ka. Samanoto na giyoto so di kambitiyarai o Allah subhanahu wa ta'ala ago so Ibrahim alayhis salam. Datar a mambo a giyangkaya di tano di kata'lim, ipengendaw tano antonaa i okit-okit a kaaden a giyangkoto a hakikat a yakin ko Allah subhanahu wa ta'ala, na so kakeemada tano sii, na so okit-okit iyan, na giyoto i kakegedama tano ron. Antonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Qala fakhudh arba'atan minat tayri, fasurhunna Qala, "Fakhudh arba'atan minat tayri fasurhunna." Kaoto, na maana oto. Giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na kapromasa iyan. Qala, "Fakhudh arba'atan minat tayr fasurhunna." Na bagi bo a kasikmang ka sangkoto a papanok. Aya pn a tito a tafsir aya. Na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, panalopog ka sa pat timan a papanok, na mbidabida a papanok ka. Na ba miyakalbolobod i kagkakowa ngka ko papanok, kapromasa iyan ka. Pnalobaan ka, antonaa i okit-okit a kagkakowa ngka on. Opama na kapromasa iyan a giyangkoto a sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar dn angkaya ipkhidiya tano ron sa tabligh, a di tano di makapromasay, di tano di mapanalopog, di tano di kandalakawan, andamanaya i kailaya tano sa giyangkoto a sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Paganta sa so Ibrahim alayhis salam, miromasay sa miyakadakp, odi na miyakakowa sa pat timan a papanok a mbidabida opama, papanok, ana mariga, binaning, gadong, antonaa ini, biro a papanok, pat timan oto. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkoto a kiyakowa on o Ibrahim alayhis salam, na kiyapromasayan iyan. Fasurhunna ilayka. Na pagomanan man so kapromasay ka, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na isa a manga miyasabot saya, odi na isa a kapagosay on, na potolin ka sa olo, angkanan a pat timan a papanok. Na giyangkanan a manga lawas iran, pd on so bombol iyan. Na taratdn ka. Allahu Akbar. Pat timan a papanok na taratd. Ogaid na lalambaan on so olo niyan. Na pinikitaratd o Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim alayhis salam angkoto a pat timan a papanok. Na sii ko kiyataratdan iyan on, na paka, ibarat na, antonaa ini ba, pakasembor-semboran ka angkanan a pat timan a papanok. Na piyakasembor-sembor o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam angkoto a pat timan a papanok, inonta so olo niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a olo a pat timan a papanok, na sii ko kapakasembor-sembor a giyangkoto a manga lawas, manga bombol o pat timan a papanok, thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Oriyan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na angkanan a miyataratd, miyakasembor-sembor a manga sapo a pat timan a papanok, manga bombol a papanok, na mbabada ngka sangkanan a pat timan mambo a palaw. Pndapat iyan man, ba ini malbod i kapamanik sa palaw. Maana, giyangkaya kapaganad sa yakin, na di kapromasayan. Ka tiyaratd, paganay ron na midadakp sa manga papanok, tiyaratd iyan, piyakasembor-sembor iyan, na siyogop man o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkanan a tig iyan a manga papanok a miyakasembor-sembor, na tokidn ka, odi na phalatn ka sii sa giyangkanan a pat timan a manga ala a palaw. Na oriyan a tig iyan, o kitokidn ka on sa giyangkanan a manga ala a palaw, na aya pman a instruction on o Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya. Na kapting angkanan a pat timan a olo iran a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na taloy ngka angkanan a tiyaratd ka a pat timan a papanok. Allahu Akbar. Oto tlo ana, ud'uhunna. Giyangkaya da'wat, giyangkaya kapananalo, na isa, okit-okit a kapkawiyag o kipepngendaon ko yakin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Angkoto a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ud'uhunna, maana da'wa, maana kapananawag, tawagan ka tig iyan a giyangkanan a miyataratd a manga papanok, na kakapting a giyangkanan a olo a pat timan a papanok, ka an ka mailay so okit-okit a kapengoyag akn, na pkhailay dn o Ibrahim alayhis salam a di totona so bombol a binaning ko isa a olo a papanok, so bombol mambo o biro a papanok, so bombol mambo o gadong a papanok, so olo mambo a giyangkoto a marig a papanok, na di siran di totona go so manga sapo iyan taman sa mimbaloy a oyagoyag a manga papanok, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Gii kapephanotolon o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana a aya kakesowaa tano ko pangimbenar ko Allah subhanahu wa ta'ala na di kapromasayan. Na giyangkaya kapegosaya ko sii na giya so uslub on sii sa tablig. Na so manga ped a uslub o manga ped a manga ulama tano, alhamdulillah, giyoto i kapeke, ibarat na kapekesowa a piyapiya, kakekomplito a, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ko kipepengendaon sa giyangkaya datar a giyangkaya yakin ko Allah subhanahu wa ta'ala, datar a giyangkaya taqwa, na aden mambo a manga ped a osayan o manga ulama tano, alhamdulillah, jazakumullahu khaira. Ikadowa, pakasosompat na sa giyangkaya opama a manhaj a tablig na giyangkoto a kapagoyaga sii ko sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giya mambo a giyangkaya kapagoyaga ko sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tanto aya ibarat na maolad, mablang, di on di kapagosaya, ka aya katitotito niyan na isa ko last part of 80s, na mipoon tano den a manablig, na taman imanto na den mitantal so kapagosaya tano sii ko kapagoyaga ko kiya ibarat na kiyapakalagaday o kiyapaginetaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka aya katitotito niyan na kena ba manebod a pagosayn a giyangkoto a kiyapaginetaw niyan sii ko miyaka-23 ragon, miyaka-13 ragon sa Makkatal Mukarramah, ko di niyan di kinda'watan ko kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala, di niyan di kinda'watan ko ibarat na kapenotolan iyan sa datar a giyangkaya piyanotol tano a kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala, kakapetan o Ibrahim alayhis salam so pat timan a olo a papanok na tiyalowan iyan, na pegilayn den a mata o Ibrahim alayhis salam a di kapakatimotimo o manga papanok a miyataratad a poon sa giyangkoto a manga alapalaw. Subhanallah, giyoto so kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto a kagagawii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sii sa Suratul Qalam na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sii rka man kiilay, sii rka man kaamad, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. So, miyapadalm rka, ibarat na, tonaa tig ba, olaola mapiya a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. So, giyoto insha Allah na gii pepegosayin tano. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Mataan-mataan a, ya Rasulullah, sii rka mapapadalm so tito a mapiya a olaola. Bima'na, sii sa giyangkaya di tano di kapreparado sa kapatay tano, na penagontamanan tano i ibarat na giyangkaya manga olaola tano na misongkad tano sii ko olaola o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mapiya sii tano bo miyawyag sii ko manga walay tano, olaola ngka, opama na ska a dato, na so olaola ngka ko misis ka, na ibarat na mapagamad ka ko manga goro tano. Antonaa i olaola o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko manga karoma niyan? Ka kagiya aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli." Aya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a mapiya rkano a dato, mapiya rkano a manga Muslim, na so mapiya i kakakaroma. Mana, the best mu'min, the one who has the good character to their family. Pamana, aya mapiya rkano a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a mu'min, na giyangkoto ibarat na mapiya i adat ko kakakaroma. Sabap a tig iyan ko sakn a tig iyan i mapiya rkano i kakakaroma. Mana, manga pipiya tano di kakakaroma, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na pisaksian o Nabi sallallahu alaihi wasallam a skaniyan i mapiya i kakakaroma. Alhamdulillah, penagontamanan tano, pemangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, na pakisongkad na ka rkami so okit-okit a kakakaroma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa a miyapanotol, okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pgoyagn maosi sangkaya tabligh, na giyangkaya kapamagatawang. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pndapati niyo man, igira pginom siran sa kahwa, tharoon a kahwa na coffee, odi na shay, odi na apiya antonaa on a panginginomn, igira pginom so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so karoma niyan a Aisha radhiyallahu anha. Sabap sa giyangkoto a masa iran, so katatago iran sa giyangkoto a masa, kna ba datar a giyangkaya tanto a manga liliwanag a giyangkaya manga darpa tano, na anda i kapakainom o Aisha radhiyallahu anha sangkoto a panginginomn, na dii pangilobaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, di niyan dii pangilobaan odi na pphangapr niyan sa giyangkoto a baso, anda minibtad so modol o Aisha radhiyallahu anha, na roo niyan mambo pmbtad na modol iyan. Giyoto i tanto a di iran di kangginawai. Ay, panapat iyo. Imanto na miyada oto sabap ko miyamakala so manga walay tano, manga long table sii ko manga walay tano na sasakb so mister and missus, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di siran ba bo makapkhawai. Na giyoto i giyangkaya oslob, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa tabligh, na pgoyagn tano. Ka kagiya giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Qalam, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Mataan-mataan a so, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sii rka ya Rasulullah, so kapkhailaya o titho a maporo, odi na mapiya, odi na matanos, odi na maongangn a olaola. Sii ko langon a kipapantagn ka ko wata aka, kipapantagn ka ko karoma ngka, skano mambo a manga bai, na so kipapantagn iyo ko manga darodopa iyo. Anda oto sabap na miyaaloy dn mambo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so kasosoat o darodopa iyo na giyoto dn mambo i kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala sii rkano a manga bai. Allahumma amin. Mainta ko Allahu ta'ala, di tano di makasisinabota a giyangkoto ibarat na manga osayan sii ko ba bo kasosoat o darodopa, iptharo na darodopa na so mister. Na sakon sa kasosoat o mister ko misis iyan, na giyoto dn i kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Sktano mambo a manga mister, na pnagontamanan tano, apiya pn igira malo tano miyakasisimbaga ago so manga ina o manga wata tano, na pnagontamanan tano, i di tano torogn, taman sa di tano makaprilai. Anda oto sabap na ba tano i di khapdiin siran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Intonaa tano siran khapdiin? Na sadn sa karomai, maana a so mister and missus, na makatorog siran, a adn a kiyasanipaan iran. Ibarat na da siran makaprilai, na sii ko mababa sa gawii a miyakatorog siran bn a da siran makaprilai sa giyangkoto a kiyapakasanipa iran, na proatiban o manga malaikat a giyangkoto a bai. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, opama na ikapdi tano siran. Opama na banda di tano maraw o ba so misis tano na ibarat na adn a siringan tano saya a prosaran iran sa sinta so ina o manga wata tano. Na banda ba makambaranggani tano na sii di tano di tibabaan a kna ba matag siringan. Ibarat na prosar on sa dawra, ka aya dn a di on di itowap, aya di ron di sinta na so manga malaikat igira a miyakatorog tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, mararata a ginawa ngka, odi na kiyasanipaan iyo ago so ina o manga wata ka. A'udhu billahi min zalik. Ilidas tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkanan a manga di manggolawla ko kapagintaw tano. Isa pn a ibarat na plikasawan a kasi na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sii sa Suratul Anbiya, ika-157 a ayat iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapmbabaan tano, ibarat o ba aya kipndaon tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala na ghayra rahmah. Ibarat oto a iptharo na ghayra rahmah. Ba aya kipndaon tano ko kababaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a Nabi tano na ba di mababaloy a mercy odi na gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala ka so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rahmatun lil alamin. Lil alamin. Skaniyan na gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya doniya, kiblat masharik wa magharibiha, giyangkaya pito lapis a, antonaa ini ba, langit, pito lapis a lopa, na rahmat kiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyoto imanto i kapipiligro a di tano di kapagintaw, ka miyada so Nabi, miyakalabi 1000 on, miyaka 1400 ragon a kiyada o rahmatun lil alamin, miyada sangkaya doniya. So pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala a matatago sii sa giyangkaya doniya. Giyoto i opama na antaa bs i pkhababayaan sii imanto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah sangkaya doniya. So aya bo a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya doniya na so pasa o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i aya uslub sa giyangkaya tabligh na sakro kabintang tano. Oto, na sakro kabintang tano. Na ooyagn tano so kapagintaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apiya pn a adn a manga ayat sa Qur'an, ibarat na so Allah subhanahu wa ta'ala na piyakandirisowa tano niyan. Opama na dirisowa, ppamakinegn o Allah subhanahu wa ta'ala so manga doa tano sa diriso. Miyapagosay akn aya sa giyangkoto a bayan akn, madakl a bayan akn a miyapagosay akn on aya, giyangkaya kadidiriso o doa a giyangkaya ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giya kiyabtowi rktano sa ummatul marhumah, kiyabtowi rktano sa khaira ummah, makalelebi tano a di so manga pd a manga nabi, apiya pn so Kalimullah, so Nabiyullah Musa alayhis salam, a diriso, a di ran di kambitiyarai ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na miyapanotol a igira di mbitiyarai so Nabiyullah Musa alayhis salam ago so Allah subhanahu wa ta'ala na 60 a rnding iran. Ogaid na miyapanotol o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira mboka tano ko kapamowasa tano. Kapamowasa a sunnat, kapamowasa a sunnah muakkadah, kapamowasa a paralo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na igira a mboka tano, opama na igira a mbataln tano so powasa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto opama na kapndoa tano, dhaharal dhama'u, giyangkoto opama na, wabtaliyatil uruq, wa sabatal ajr, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ka mbataln tano a giyangkoto a powasa tano, na giyangkoto a rnding o Nabiyullah Musa alayhis salam, a 70 a rnding, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pphakisayato oto o Allah subhanahu wa ta'ala, ka sktano a manga ummatul marhumah, na igira mbataln tano so kiyapamowasa tano, na diriso dn a kappamakinegay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an. Tharoa ngka kiran, ya Muhammad, ba ko iran pagizaan. Miyakarani iran ako kiran, igira pphamangni siran, na psmbagn akn siran. Datar kagiya giyangkoto a piyakiilay tano, giyangkoto a kiyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala, psmbagn akn skano. Ino pn a diliya, opama na da rka bgan o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a pphamangnin ka. Ka katawan iyan a giyangkoto a piyangni ngka, na inibgay niyan rka imanto na khapakay a makamaoli ka rka. Na ino niyan pn oto tiyaalik a giyoto i mapiya rka a giyangkoto a kiyataalika on o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka giyoto i kasisiyapa rka o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a kiyataalika niyan. Ogaid na apiya pn giyangkoto a pitharo o Nabi, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an." Diriso, di tano di kapakimbitiyarai ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na so Nabi sallallahu alaihi wasallam, so kababaloy niyan na rahmatun lil alamin, na sakro kabintang iyan. Oto, sakro kabintang iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, inipangndao niyan rktano so doa. Inipangndao niyan rktano a giyangkoto a igira pkatorog tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pndoa tano, Allahumma bismika amutu wa ahya. Na maana oto, Allahumma bismika amutu wa ahya. Ay Kadnan akn, pnagipoon ako sa ngaran ka, ka kagiya pagndod ako rka. Amutu. Allahumma bismika amutu. Ya Allah, na pagpoon ako sa ingaran ka, ka imanto na ptay ako. Na mabomben oto inisompat angkoto a wa ahya. Maana, pagpoon ako sa ingaran ka, o ba ko ngka pagoyaga. Bimaana imanto, skano a langon a pmakin'g rakn imanto, amay ko pkatorog tano, na ba tano tmbang a ginawa tano, sii tano dn ptapatay sa ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma bismika amutu wa ahya. Sii oto ko oriyan o kapakandoa tano, aya oto a doa a ippamangndaw tano, ippamangndawan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyangkoto a kapmbatiya tano ko Suratul Fatiha, batiyaan tano so Suratul Ikhlas, batiyaan tano so Suratul Falaq, batiyaan tano Suratul Binnas, na iganap tano ron so Ayatul Kursi, na iibong tano sangkai a itero a lawas tano, ka adn mada so manga magegedam tano a masakit, adn mapiya a katoroga rktano, na ndoa tano, a gomiraw tano, Allahumma bismika amutu wa ahya, na sii tano dn toroga, ko di tano di kakekasokasoya ko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka miyatharo dn o Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akhiru kalamihi biqawli la ilaha illallah dakhalal jannah. Ay pandapat iyo manga viewers akn, sii tano dn ptapatay. Kano san a manga wata akn a manga bagowata, o manga wata akn a manga kangodaan, na targn iyo dn a giyangkanan a olaola niyo a sasasangan iyo sa headset a giyangkanan a manga tangila niyo, sii kano ptoroga ko manga pd a manga katharo. Sii tano aki makatorog, manga wata ko, manga ibarat na manga pamilya ko, antaa ka skano a langon a manga viewers akn, manga bangsa ko, na sii tano makatorog sa giyangkoto ibarat na dii tano di kakekasokasoya ko ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala, ka sadn sa matay, opama na di makanaw, a sii dn tiyorog ko la ilaha illallah, dakhalal jannah, na miyakasold skaniyan ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Insha Allah ta'ala, na pniyatan tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, antonaa ini ba, na sii tano dn na ptoroga sii sa giyangkanan a ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, uslub a tabligh, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa kapreparadi sa giyangkaya kapatay, na giyangkaya iqamus salah. Giyangkaya iqamus salah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya manga, giya amr min awamirillahi subhanahu wa ta'ala. Da pakiwitn o Allah subhanahu wa ta'ala ko Jibril alayhis salam sii sa doniya. Opama na so manga pd a manga lalangan, manga sogoan, manga ahkam, manga pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala, na pinikiowit o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Jibril alayhis salam sii sangkaya doniya, sii sa Makkah, sii sa Madinah, ogaid na giyangkaya sambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sii piyalad o Allah subhanahu wa ta'ala ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sii ko ibarat na kiyapamisita o Nabi sallallahu alayhi wasallam sii sa Arasatul Qiyamah. Imanto na magaan dn, ka imanto na ikapat imanto ko Jumadal Athani, na aya tlo ndog saya a olan-olan, manga viewers akn, na Rajab. Subhanallah, maana giyangkaya Ramadan na magaan dn. Samanoto na labi-labi dowa olan na pkatalingoma giyangkai a Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, Sampay kami ngka sangkaya Ramadan. Manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkoto a di iyan di tharoon, giyangkaya next month sa giyangkaya Islamic calendar a Rajab, na sii ko ika-27, na giyoto so kiyapakambisita o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Arasatul Qiyamah, na ron piyalad o Allah Subhanahu wa Ta'ala giyangkaya sambayang. Iqamus salah. Giyoto i kinakinanglan na aya katitotito niyan na aya mambo a Iblis aya, na aya mambo a pmbinasaan iyan ko manga simba tano na giyangkaya sambayang. Mbarangbarang na kagdam ka, sakit a olo, sakit a lawas, toratod, mbarangbarang dn. Manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, tagoan tano aya sa lalangan, sii ko manga ginawa tano, manga pamilya tano, so manga wata tano, anda dn i kapito ragon iyan, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pphangndaon tano siran dn i sambayang. Phangndaon na, pamana, igira di ka di sambayang na pigilayn ka on. So manga pi'il iyan, aya pn o ba iran na memorize so langon a ibarat na pphamatian sii sa giyangkaya kasambayang, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na giyanan i okit-okit a kapakapapantag tano ago so manga ba tano manga moriyataw. Anda i kasapolo iran ragon, ari manga biwir sakn, na answerable kano dn ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oman i lpasn o wata iyo lohor, oman i lpasn o manga wata iyo, apiya antonaa na wakto. Ipagisa ko ama, ipagisa ko ina, ipagisa ko brother, opama na so laki ka iran, na ipagisa rka pn oto, ipagisa pn ko bapa iran ki ama iran. Opama na giya manga taw a kaimbestigar sa hadapan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaimbestigar sa hadapan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Skano a manga mori a miyataw, na kapdiin kami niyo, ibarat a giya sabap ko di niyo kapnambayang, na pakatindg kami pn sa hadapan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa giyangkai ibarat na di kapnambayang o manga pamilya tano. Giyoto i aya uslub a giyangkaya tabligh, na sii pn a giyangkaya iqamus salah. Oway, pananambayang ka dn. Gomogoraw ka dn sa masjid. Igira di ka di sambayang, na pira pman a giyangkaya somosogo ka pamilya ngka a di pzambayang, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. O tlo kataw ka i wata a di pzambayang, na si tlo kataw a ipagimbestigar rka sa hadapan o Allah Subhanahu wa Ta'ala a di panambayang. Subhanallah. Ay panabati ari manga gari, ari manga babay ko, manga wata akn, na mala ini a ragaor, di ka dn i manambayang, ogaid na sasanaan ka, tatagompiya so di ka panambayang, na takinoma, o mapita, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, mada ka sa doniya, na aya dn a pagitongn, ay kadakl a moring kataw, ay pagimbestigar ka sa giyangkoto a pilalapas iran a manga wakto. A'udhu billahi min dhalik. Giyoto i pamana pamangnin tano aya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andamanaya i so manga sambayang o manga wata tano a tagompiya, kna ba aya bo a pakaptagompiya tano na so manga sambayang tano, ka aya dn a psokatn tano na andamanaya i katagompiya o sambayang o intiro dn a pamilya tano. Go giya dn a giyangkaya omat. Aya uslub a giyangkaya manga tabligh, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkaya da'wat o tabligh, na ipagawid a akal a giyangkaya omat. Anda oto sabap, na giyanatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkaya doniya. Na aya dn a moripori a di niyan di mapagito dn a ummati, ummati, as-salah, as-salah. Hay manga omat akn, hay manga omat akn, di niyo pndarainon so kasambayang. Kapnayaw akn skano. Andamanaya i kapnayaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkaya omat iyan, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya dn a kadaklan on na so manga patitiranaw, so manga panginginsda, na inilbad iran so sambayang sii sa pos daragat. Inilbad iran so gonsi o sorga sii sa giyangkaya manga pragatan. Sabap ko di iran di kanggalbka sangkoto a manga pd a kawiyagan iran. So manga patatrak, inilbad iran sa karsada so gonsi o sorga, so manga padagang, Anda i kapnibl iran a miyada so manga wakto iran. Inaw na kanogon iyan a giyangkai a katatago tano sa doniya a mipndamar tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kipagimbistigar rktano ko sambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya monapona a kokomn o Allah subhanahu wa ta'ala ko langon a amal tano na so sambayang. Miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o tgompiya so sambayang tano na mitgompiya dn so langon dn a amal tano. Allahumma amin. Ya Allah, na bgi kami ngka sa bkr, mapakatgompiya ami so manga sambayang ami. Giyoto i kinakinanglan na tolikn tano a giyangkaya manga sambayang tano, tolikn tano i so manga mbawataan tano, manga pamilya tano, na makapanambayang siran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i kakhatimotimo tano ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Opoon tano palaya makaawid sa gonsi o sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. As-salatu miftahul jannah. So sambayang, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na gonsi o sorga. Giyoto, insha Allahu ta'ala, na tanto ini a madilapet a giyangkaya kapphagosaya tano ron, ogaid na di tano pkakatsaap sa giyangkaya oras, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto, insha Allah, na ikatlo a preparadon tano na ilmu zikr, katagoan tano sa ilmu. Ibarat na piyakamiyakatoa. Kagiya so katontot sa ilmu na faridatun fi kulli muslim. Pamana so katontot sa ilmu na farida fi kulli muslim, maana dato bai na makaptontot ka sa ilmu. Insha Allahu ta'ala na kataya giyangkaya di tano di kapagilidilid, na apiya bo a ibarat na miyakorop oman i isa. Na miyakorop iyan so Suratul Fatiha. Ka kagiya giyangkaya Suratul Fatiha na isa ini a sura sii ko Qur'an na matitimoon so margn a balsn a manga batang sii ko Qur'an. Na giyoto, insha Allahu ta'ala, na di tano di panagontaman, pkataskil tano sii ko manga ibarat na manga mahala, datar a giyangkaya miyaipos sa pito gawii, na poon kami sa Lemery, Batangas, poon kami sa ibarat na poon kami sa Balayan, Batangas, na adn pn a miyangataskil kiran. So, insha Allahu ta'ala, na di tano aya di pakasompa-sompatan i andamanaya, ibarat na so manga pd na kasabotan iran a giyangkaya okit-okit a kapanambayang. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, minggolalan sa kapphangndao tano, kapphangndao tano ko manga taw. Pnalamatan akn so manga goro, datar o manga ulama, apiya kna ba siran na di makakuroj, ogaid na mananagontaman siran ko kababangon iran sa manga seminar iran, manga ta'lim iran, imanto na kagiya datar a minibago giyangkaya social media, salamat aki manga goro sa giyangkaya di niyo kipndarainon sii sa giyangkaya pagtaw, sa kipphangndao niyo kiran. Datar a giyangkoto a pagari akn na si Al-Alim Nasruddin, Imam Alamada, miyangailay akn, di na miyangadg a kapamakin'g ako ron, giyangkoto a kapagosaya niyan sa giyangkaya okit-okit a kasambayang, okit-okit o langon taman a pirikirikban a giyangkaya agama tano a agama Islam. Alhamdulillah, pnalamatan akn skano a manga ari akn, a manga ulama, maroromasay ra sa giyangkaya di kipangndaon ko ibarat na giyangkaya agama tano a agama Islam. Ilmu zikr, giyangkanan a zikr. Na sii rktano sa tablig, na pphakisiyap rktano a giyangkaya 300 a zikr tano. 300 a kapipita, 300 a pkhagabi. Maana giyangkoto a 100 a subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Antonaa bs i balasan anan ari, manga my friend. Aya balas iyan na satiman a subhanallah. Na miyakapamola ka satiman a kayo a mala sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kon a kala angkoto a kayo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya kagagayadan on na alibtn a magaan a koda ko 100 ragon, na di niyan malibet a giyangkoto a satiman a kayo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a satiman a kayo na langon a onga a sapad na ipegongan iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanoto Na giyangkoto a 100 na antonaa ini ba, mani satiman roo, maana so tasbih, aya ptharoon a tasbih na subhanallah, na anna Allah. Aya tahmid, alhamdulillah, anna Allah. La ilaha illallah, giyoto i tahlil, na anna Allah. Takbir, Allahu Akbar. Maana giyangkoto a 100 a subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, na miya-400 a miyabalas ka Allah. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, iganap tano ron so 100 a istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na o maka-100 seka astaghfirullah, na mimbaloy a miyabalas ka Allah na 500, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sadn sa manga taw a mipaginetaw niyan so igira kapipita, na pkhabalas iyan so Allah subhanahu wa ta'ala sa maka-500. Maganap iyan mambo a 500 sii ko pkhagabi, na miyaka-enroll skaniyan sa kababaloy niyan a wali, maana ginawai o Allah subhanahu wa ta'ala. Ginawai o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaka-enroll skaniyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa kapmbaloy niyan a da'i, ptharoon a da'i, na pd oto ko darajat, giyoto angkoto a da'i, na pd oto ko sipat o manga rasul ago so manga anbiya wal mursalin. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na iganap tano ron a 100 so salawat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat a 100 sii ko kapipita, salawat a 100 sii ko pkhagabi. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, oriyan o kinipaliyogat on o Allah subhanahu wa ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." So Allah, mataan-mataan a so Allah ago so manga malaikat iyan na pzalawatan iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hay miyamaratiyaya, na salawati niyo so Nabi. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salla alayya sallallahu wa malaikatahu ashra." Sadn sa somalawat rakn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa makaisa. Makaisa, makaisa ka makasalawat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na salawatan ka o Allah, so Allah i salawat rka, ago so manga malaikat iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maka-10, opama na makaisa ka makasalawat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na maka-10 ka kasalawati o Allah subhanahu wa ta'ala, ago so manga malaikat. Giyoto i opama na manga sikreto aya. Sangkaya oslob on a tablig, bolong aya sa sakit a olo, bolong aya sa sakit a apiya antonaa on, sakit. Anda oto sabap? Na aya miyamangni rka sa kalilintad na mismo so Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga malaikat iyan. Giya manga simple opama a sikreto a di tano kano di talim a langon a pphamakineg rakn sa giyangkaya live akn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan so ibarat na ilmu zikr, ikramul muslimin, ay manga pagari akn. Na giya i miyakalala a ibarat na di tano di, antonaa ini ba, di tano di sosongowa, ka an tano mipngdaw sa ginawa tano a giyangkoto a kalamit o kanggiginawai. Anda oto sabap? Aya maana miyada sa Ranaw, na giyangkoto a kalamit o di kanggiginawai ka, sktano man ari a bangsa a Iranon, bangsa a Mranaw, bangsa a Iranaon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kabasa on o manga ongangn sa Ranaw, na bnar ka sray so ig na isa bo sa ontawaran. Pitharo pn o manga ongangn a giyangkoto a tobatoba iran a giyangkoto a pamomolan sa Ranaw, so gii kanggiginawai na sapadan sa Iranon so kaisa o bansa. Giyanan a kaisa o bansa na bila bo sktano a taga Ranaw, ka so manga ama tano a dato na magariari, so manga ina tano a manga bai na magariari, maana pakatotalaan ka angkoto a kapagariari o manga ama tano a dato sii sa giyangkaya onayan, ama tano a dato sangkaya Bayabaw, ama tano a dato sangkaya Masiyo, ama tano a dato sii sangkaya Baloy, ina tano a bai sangkaya Baloy, ina tano a bai sangkaya Bayabaw, ina tano a bai sa giyangkaya Masiyo, ina tano a bai sii sangkaya onayan, pakaplaplas angkanan, kawalowalo tano, kawalo tano katengedtenged minsan aki manga lolot akn a pphamakineg makineg rakn. Giyoto i kinakinanglan na idaorog tano sa giyangkanan a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhahu kama yuhibbu nafsahu." Di kano dn khatawag a mu'min, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, taman sa di niyo magdam so babaya iyo ko pagari niyo na datar o babaya ka sa ginawa ngka. Manga pagari akn, manga babay akn a pphamakineg imanto, na piniyatan akn a aya kapkhababayai akn rkano na datar dn o kapkhababayai akn sa ginawa ko. So kapnggoroki akn ko Allah subhanahu wa ta'ala sa pakasoldn ako niyan ko sorga. So kapanggoroki akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a pakasold iyan sa sorga angkaya manga pamilya ko. So kapanggoroki akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a di pakasagadn o Allah subhanahu wa ta'ala a ginawa ko aya ago so pamilya ko ko naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto dn mambo i kapanggoroki akn rkano a langon a bangnsa ko. Skano a langon a di rakn i mamakineg a manga followers akn, na pd kano ko panggorokan akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a di kano makasagad ko naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima a uslub a pphakamoayan tano na giyangkai ikhlas. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasun niyyah, odi na ikhlasul amal. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa Suratul Bayyinah. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud din. Sa Suratul Bayyinah, maana aya kinipaliyogatn o Allah subhanahu wa ta'ala. Inipaliyogat o Allah subhanahu wa ta'ala, amr min awamirillahi subhanahu wa ta'ala, aya kapsowasowata tano ron na ikhlas. Opama na apiya maito ka ikhlas. Opama na apiya maito ka amal na asar na ikhlas on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba giyangkoto a aya pkonsideran tano na quality, quantity. Di, aya pagkonsideran o Allah subhanahu wa ta'ala na so quality o di tano ron di kapangangarongan. Insha Allahu ta'ala na pniyatan tano a mapd tano sa giyangkanan a manga taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, magikhlas. Piyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu." Ya'ni imamun adilun, wa shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulan tahabba fillah, wa ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, faqala inni akhafullah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, hatta la ta'lamu shimaluhu ma unfiqa yaminuhu. Wa rajulun dhakarallaha khaliyan fafadat aynahu. Muttafaqun alayh. Adn a miyaaloy o Nabi sallallahu alayhi wasallam a muttafaqun alayh a hadith, pkasirongan o Allah subhanahu wa ta'ala ko sirong-sironga iyan sa giyangkoto a masa a da dn a kasirongan na pito ka grupo. Paganay ron na imamun adilun, so maontol a manga dato. Ay, pandapat iran manga dato ami. Insha Allahu ta'ala na asar a makapaginontol angkano, na giya kiya gobernador ka, na pakasirong ka sii ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya kiya mayor ka, pakasirong-sirong ka ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya kiya congressman ka, pakasirong ka ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala ko da a makasirongan. Kiya kapitan baryo ngka, pakasirong ka ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala ko da a kasirongan. Maana skano a manga dato ami, na asar a manginontol angkano, Na skano i minitataksi, kna ba skami a manga ulama i minitataksi a paganay a pakasirong ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala ka skano a manga dato ami. Giyoto i ogop kano sa giyangkai a amiru bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Giyangkoto ibarat na kippangendaon ko manga galebek a manga pipiya, go giyangkoto manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, kipesaparen ko marata. Ka kagiya skano iyan a manga gesiyan. Ikadowa, na wa shabun nasha'a fi ibadatillah, fi ibadatillahi ta'ala. So sii den mimamangoda sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, na wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Ikatlo a pakasirong on, na giyangkoto a manga individual odi na manga pagtaw, giyangkoto a poso iyan na mikokonektar sii ko masjid o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a mingginawai, aya kiyangginawai iran na fillah. Alhamdulillah, panagontamanan tano a manga gingginawai tano, pantaganan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, maana miyakatoona siran sa babaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay na taman sa ibarat na miyakamblag siran sa darpa, na da den a kiyasilawaan iran, ka ngginawai siran den ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pakasirong siran. Congratulations aki, manga my friend. Aden a manga my friend aken sa Davao, aden a manga my friend aken sa Cotabato, aden a manga my friend aken sa Zamboanga, Basilan, Jolo, Tawi-Tawi, Palawan. Ay da tano den makasisimnga, na opama ko ba niyo keneg mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala so loks iyo, na inaona, asar bo ibarat a da tano makasisilawa, na insha Allahu ta'ala, sekano a langon a manga pagari aken a manga ulama, da den a miyaneg iyo raken a ba ibarat na ba kano ron kasakiti, ka aya oto a pangaliyan aken, na ba tano ibarat na aden a maaden a ratem, na di tano mambegiyan a giyangkoto a kapakasirong tano sii ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala ko masa a da kasirongan iyan. Ay pandapat iyo ari, giginawai tano. Giyangkaya da tano, miyati da tano kapakapamagilaya, na apiya isa rektano. Datar a giyangkoto, aya katitotito niyan na panogangan aken si Al-Alim Mahmud Mala Adilaw. Na pagari aken oto ko agama a da kami den makasilawa. Ya Allah, na pakimbegian ka rekami a dowa kataw. Sekaniyan na miyaona. Ya Allah, na pakimbegian ka on a giyangkoto a rawdah min riyadil jannah. Inaona miyada, miyanon so di raken di sakasakaw sa Davao. Kadnan a Kadnan a baloy angka rawdah min riyadil jannah angkoto a kobor Al-Alim Mahmud Mala Adilaw. Pakatoona kami ngka ko sirong-sirong aka sangkoto a masa a da kasirongan, ya Rabbal Alamin. Isa giyangkaya kaposan a hadith na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa i ikadowa on angkoto a, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Giyangkoto a di sedka, pegemaan iyan a, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakadakdakel a kinipangendaon tano sii sa giyangkaya tabligh. Sii ko miyangaona a manga kalilimod tano na igira adn a miniyoma a inisedka rektano ko manga kalilimod tano a sosoratan na pegikasoy tano. Kagiya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminuhu." Taman sa mapenggolawla so di inggaston o ibarat na diwang ka, na di katawan o kawanan ka. Na giyoto kon i kapegema. Ay, pandapat iyo. Kena ba tano pegkostiyona a giyangkaya kipebelis on. Ogaid na giyoto i mapiya ka kosebaan tano a giyangkaya manga sadeka tano. Amay ko mapagema, kapakasirong tano ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kaposan angkaya hadis, "Wa rajulun dhakarallahu khaliyan fafadat aynahu." Igira a di ka ndindoa, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pekailay a pepengarororo a giyangkoto a loo ka, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Kanggoragoraok ko Allah subhanahu wa ta'ala, katawan iyo na ba da a bali angkaya kanggoragoraok ka. Taman sa miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a o di ka pakagoraok na saksayan ingka so pnggoraok. Allahu Akbar. Pamala, saksayan anan so pnggoraok ka. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ikanem a uslub, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkaya sktano sa ibarat na tabligh, na giyangkaya kapromasay sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wa innallaha lama'al muhsinin." Miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ankabut, ika ayat a ika-69, so siran oto a promasay rkami, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na pagosarn ami siran sa ibarat na asbabul hidayah, siran imbaloy ami a gonsi o hidayat akn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Pnalamatan akn a giyangkaya manga marakis muballighin, datar sii sa Manila, Markaz Masjid Abdullah, Markaz, antonaa ini ba, Golden Mosque sii sa Ranao, so Markaz, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, Masjid Abu Bakar, so Markaz Masjid Fil Khair, go so manga marakis sii sa giyangkaya Pilipinas, pphamakalakaw niyo so manga pagtaw, pphamakalakaw niyo so di 3 days, pphamakalakaw niyo so di 40 days, di 4 months, a giyanan i miyabaloy a manhaj o Allah subhanahu wa ta'ala, kaplkai niyan sii ko hidayat iyan. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, mapd on so manga pamilya tano sa giyangkanan a hidayat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Laghadwatun aw rawhatun fi sabilillah khairun minad dunya wa ma fiha. Sadn sa makapromasay, maito ka oras ko kapipita, maito ka oras ko pkhagabi sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ipambalas on o Allah subhanahu wa ta'ala, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na tomo a di so doniya, rakhs so dalm iyan. Di ako niyo imanto madadanga a ipandapat iyo. Pakisorat tano ko manga malaikat, mniyat tano sa promasay tano sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, o, insha Allah, na malo ako man aya mabo a giyangkaya ibarat, na giyangkaya manga di rktano sii di mamaybay, si Min, mlit ba makarimbang, mniyat ka. Lomalakaw tano sa lalan ko Allah. Amira Gandawali, Bayabas, Haji Ismail Nasir Langko, Siti Anisa Monte, so manga bai, pniyat kano sa makapmastora kano ago so manga pamilya niyo, Haji Mubarak Bandrang, Abu Muhammad, Mian Malik, Lia Ali, Papandayan Makarampat di Maronsing, Sami Makod, Rahma Kodarat, Aira Mamoklo, Aldino Makaombang, Angin Tauban, Haji Abdul Rashid Sibi, Johania Datumanong Abdul Fatah, Abu Muhammad, si Nadir, Abdul Jalil, Mardi, ari Bapa Kolaya Brad, Lona Tanday Malo, si Nasib Sultan, Muhammad Nur, Princess Fee, Paul Tominaman, Siti Ala Osman, Juvais, Princess Fee, Nora Makatotong, Snaira Pondi, Jabil Makatanong, Haji Rahma, Nora Janalia Salibat, Amir Mia Maonte, Aira Mamoklo, Rehma Abdul Gani, Potri Maamor sa minitepad so babay ami. Inta ko Allah subhanahu wa ta'ala, mapipiya dn a ginawa tano langon. Asrin Aragasi, Junaida Bagal Makapasir, giya so manga ibarat na pakiwatan akn, mapiya kano san ago so manga apo akn, Mia Mauti, Muhammad Nur Arif Amatunding, Khalil Sab Gamon, Sinaira Basmana Maurak, Min Malitba, Haji Mubarak Bandrang, Nihaya Ashraf Kapal, sii ko kalangolangon iyo a ppamakin'g imanto, insha Allahu ta'ala, pamangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, ibarat na makapraraw tano, giya si Piskal Akil Manabilang, si Abu Fatma Suhra, Kori Ambuluto, Masiding Brad, Masiding, Doktor Masiding Lomandong, kalangolangon iyo, si Jamila Gasanara, Nurhan Lao, Alexander Muhammad Brad, Inao Tenged, Miyakamong, Omira Manembilaw, Bagyo, Pa, insha Allahu Ta'ala, makapamagilaya tano tan sa Baguio, Yamsi Wisap, Amino Sumandar, Ismail Sarip, an Benito, Arfa Rigaro Dumado, Ahlia Jamil, Saidona Anawal, kalangolangowan iyo, ka tanto aya bs a madakl a giyangkaya di rktano di mamayabay, si Director Yol Lamping, insha Allah, si Wi MG Masurong, isa aya ko top fan akn sa Cagayan de Oro City. Insha Allahu Ta'ala, salam akn skano langon a langon a pphamakin'g sa giyangkaya koliling a doniya, koliling a Pilipinas. Insha Allah, ya Allah, ipikitoman ka rkami a giyangkaya manga niyat ami. Ba, ibarat nan na an kami makapromasay sa lalan ka, ya Rabbal Alamin. Kadnan ami, paangkatan ka giyangkai a kapapantagan a paniyakit, giyangkaya coronavirus, katawan ami a ska bo i pakaangkat sii. Ya Allah, pamakasorgaan ka so manga loks ami a mindod sa limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, rilai ngka so manga ama ami, rilai ngka so manga ina ami. Ya Rabbal Alamin, maito man a ami a dosa iran, rilaan ka kiran, ya Rabbal Alamin. Rilai ngka so manga panogangan ami, ya Rabbal Alamin. Maito man a ami a dosa iran, rilaan ka kiran, ya Rabbal Alamin. So langon a ppangasasakit rkami, pamakabagrang ka, Kadnan ami. Amay ko pakikowang kami ngka sa niyawa, aya pakatawdang ka rkami na so manga ulama ami, an ami siran madoyog, kikisabotan ami ko ingaran ka a maporo. La ilaha illallah. Wa sallallahu ala khairil khalqi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.